Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة بالقبول وتمام كل سؤل ومأمول بجاه سيد الرسل محمد صلى الله عليه وسلم وبجاه علماء الله العاملين أولياء الله الصالحين أهل المعلا، أهل البقيع، أهل أحد، أهل بدر، أولياء التسعة، سنن سنن ولي صالح مؤسس جمعية نهضة العلماء، قدس الله سرهم ونور ضريحهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأمطر علينا غيث كرامتهم. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Alhamdulillah, asokkor ka Ghustè Allah, kita di pagi hari ka'dinto berada neng è subuh terakhir di bulan Ramadan. Moga-moga ibadah kita, puasa kita sadhâjâ sebulan lamanya di bulan Ramadan, moga-moga èpasamporna'a bân ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab harapan kita bukan hanya diterima, tapè amal ibadah sè ampon ètarèma sareng Ghustè Allah, an-nurra menghunjam neng è atè kaulâ bân panjhennengngan, yang an-nur itu mampu terefleksi è dalam gerak langkah kehidupan kaulâ bân panjhennengngan. Puasa benar kita lakukan, tapè mon puasa an-nurra ta' asambhung bâdâ neng è abâ', maka puasa hanya menjadi rutinan setiap tahun belaka. Asolat setiap malam, tapi tatkala an-nur solat ta' mampu terhunjam è dâlem dâdâ, maka solat ka'dinto hanya semacam ritual gerakan olahraga belaka, tadâ' refleksi è dâlem kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan. Oleh karena itulah, tetep anyo'on ka Ghustè Allah, moga-moga ibadah kita, puasa, tarawih, sodako, sadhâjâna, moga-moga ka'dinto bâdâ'â atharra, bâdâ'â bekkassa, bâdâ'â an-nurra è dâlem dâdâ, sehingga an-nur ka'dinto mampu menjiwai kehidupan kita 11 bulan yang akan datang sampai tapangghi dâ' ka bulan Ramadan taon dâteng. Amin. Allahumma amin. Para ajunan, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Allah di dalam Al-Quran sudah mengingatkan secara jelas, "Walitukmilul iddah." Sempurnakan hitungan puasa kalian. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan èpakon sempurnakan hitungan. Berarti di balik menyempurnakan hitungan, anèka è dâlemma bâdâ kasampornaan nilai. Hitungan mungkin kita sudah sama. Mengikuti pemerintah, yaitu hitungan untuk tahun saat ini 1446 Hijriah, tahun mangkèn, anèka apuasa 30 hari. Anèka mengikuti pemerintah Republik Indonesia. Walaupun sebagian bâdâ sè ampon tellasan bâri'. Bâdâ, Pak. È Padang sudah ada. Ya. Tapè puasana ngadâ'i hari Kemis. Dhâddhi mon èbitong pagghun 30, kèng nyalèndhâ dâri pamarènta. Lah, nèka nyalèndhâ dâri pamarènta, ghi. Ya, urusan beliau sudah, urusan pimpinanna pon, urusan beliau dengan Allah. Mon kita kan ta' pot-repot, andi' pemimpin. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Lah nèka. Ghi. Taat dâ' ka Allah, taat dâ' ka Rasulullah, bân taat dâ' ka pemimpin. Ya. Kèng pamarèntana molaè lambâ' ampon lat-matellat ngomommaghi, ghi. Ella masarakat è bâbâ bingung sè noro', adântè' ghi. Padahal la marè, bânnya' ini dan itu na sè èomommaghi lakar para' kol 7, kol 8. Lah nèka, lah nèka ghi. Padahal pemerintah harus cekatan, harus cepat, karena di bawah menunggu. Lah nèka. Bârâmma tarawih, bârâmma ghi' takbir, bârâmma ghi' adântè' ghi', adântè' ghi' di sini. Anu, taèma santai ghi', bâdâ opening, bâdâ nèka, wah, bânnya' ghi'. Can kaulâ mon cè' bâdâ opening, pakaadâ' ghellâ', kol 5 la opening kaadâ' la, can. La, la rapat sakejjhâ'. Sudah, cek, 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 selesai, selesai. Umumkan, ta' osa nya'-bânnya'. Oh, ta' osa. Bobo, bârâmma tarawih. Kan kita santai, oh, tarawih, tarawih. Padahal sè ngoca' tarawih, ora pura tarawih malemma pèra' terakhir. Ghi, sè mo'-maèmo' rowa. Bârâmma, mangkèn takbir, takbir, siya. Tarawih, padahal ora pura ongghâ malemma pèra'. Ya, bâsaghi du kalè, pembukaan, penutupan. Ya, nyaman kèya pèra'. Ghâridhu terakhir rowa pèra'. Gila. Nah, nèka, nah, nèka jadi evaluasi sebenarnya bagi, wah, sapa mau jadi evaluasi di pemerintah. Bâjât ente', kecuali jhât pon sè andi' pedoman mengikuti pimpinan masing-masing. Mon kabâ-abâ'ân kan nanti pemerintah. Tan-tarètan, alhamdulillah, asokkor, kita sudah bisa menyempurnakan. Loh, video pon samporna mapan bitonganna, anèka dapat reward. Reward itu penghargaan. Ta' in-mainan. Napa penghargaanna? "Walitukabbirullaha." Kita mendapat kebesaran Allah. Mèlana èpakon pon la samporna ibadah dalam Al-Qur'an surah Al-Baqarah, "Walitukabbirullaha," agungkan Allah, besarkan Allah dengan takbir. Atakbir pamapan pon. Èpakon bânnya' neng è dhâbuna Kanjeng Nabi, "Aktsiru," pabânnya' neng è malem tellasan jârèya, di hari tellasan pabânnya' takbir. Bukan hanya takbir, pabânnya'. Pamapan, "Allahu Akbar," dhâggi' malem. "Allahu Akbar," pamapan takbir. Tapè pon la samporna. Dhâng-kadhâng ghi' ta' samporna powasaan pembukaan terakhir nèka. Budhu adâ' mon soro neggu' mik atakbir neng è masjid. Allahu Akbar. Buh, mapan. Abhâjâng entara ka tellasan sarongnga mon ta' masterpiece sè 3,5 juta ta' ajhâlân, yâ. Wuh, ka malaèkat karè senneng, ètengghu bân malaèkat, "Ah, arowa sè ko'-roko'an rowa sè atakbir èko. Dârmatiya kaadâ' engko' bâlkaghina bân jârèya. Ca'na engko' mè' sè rajin, marèn sè apowasa neng duwâ arè." Takèco' malaèkat nè. Anilai ya burung. Nèka, "Ai, ca'na engko' mè' sè pas powasaan, marèn pèra' pembukaan pertengahan." Ya lumayan, tèmbhâng ta' powasa sakalè. Lah nèka mara tetep mon samporna kita pas atakbir, nèka. Coba laèn, rassa'aghi coba. Coba lah, sè ta' apowasa bân sè apowasa atakbir, oh, laèn, ghibâ'ânna laèn. Sè nyapan powasana pas atakbir, sakonè' fi takbirra, oh, manghunjam è dâlem dâdâ. Allahu Akbar, oh, aras nèka tergoncang. Karena mapan asambung. Cè' ghânèka dhi' orèng apowasa. Takbiran ghânèka, khusus takbiran tellasan, arowa dhi' orèng apowasa, bânnè takbiran umum, bânnè. Ya, ya, mon atakbira biyasa, sampèyan ta' apa-apa, jhâ' neng è bengkona kadhibi' kor jhâ' ngangghuy mik. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Ta' apa-apa, tapè mon takbiran ghânèka, khusus ghânèka, khusus dhi' orèng apowasa. Ghi. Mon ta' apowasa, jhâ' neggu' mik neng è budi, bi. Kènè tinro' bunte' ghâruwa. Lah, marè ta' tamba mapeggel ka malaèkat ghâruwa. Ghi la. Bur macambur bân sè apowasa. Ghi, ongghâ ghi, ya. Kèng masemmara. Ghi, mamusemmo ghâruwa, nyalènè, ghi. Ta' ponapa, tan ghi, maor-saor ghâruwa. Lah, oleh karena itulah, nèka sèttong kanikmatan. Anapa ma' èpakon atakbir? Karena asma Allah, kebesaran Allah, anèka pantas dâ' ka orang sè menyelesaikan puasa. "Walitukabbirullaha ala ma hadakum." Anapa abâ' ma' membesarkan Allah atas sadhâjâna petunjuk yang sudah Allah berikan kepada kalian? Loh. "Wa la'allakum tasykurun." Agar kalian semua menjadi orang yang bersyukur. Abâ' nèka asokkor ka Allah. Jhâ' Allah ampon membimbing kita. Ampon masamporna puasa. Oh, nèka nikmat rajâ nèka. Sè dâpa'a 30 arè. Banyak saudara kita, banyak tatangghâ kita apowasa nèng ollè 5 arè èpondhut bân Ghustè Allah. Matè. Bâdâ tatangghâ saudara kita para' marèya 29 arè nèka bâri' matè. Ta' cokop 30 arè. Ya Allah. Ini satu kenikmatan, ghi, dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi pon samporna kakabbhi dhâggi', lo andi' nèka kawâjibhân napa? Makalowar zakat fitrah. Zakat fitri nèka ghi, kèng pon sè kadhung nèka zakat fitrah. Lah, panjhennengngan nèka andi' kawâjibhân. Anapa? Mon kajhâpo' dâ' ka tellasan. Kawâjibhân orèng nèka sè makalowar zakat fitrah, kacapo' ka Ramadan, kacapo' ka tellasan. Conto, si Fulan misalnya, kacapo' ka Ramadan, ghi, kèng bâ'âri' matè. Ta' makalowar ghi' zakat, maka si Fulan ta' wajib makalowar zakat. Karena si Fulan ta' kajhâpo' ka tellasan. Nah, nèka kawâjibhânna. Nah, kaulâ bân panjhennengngan kajhâpo'. Lah, ghi' malem pon takbiran, ghi' èpaodi' bân Ghustè Allah. Kalowar zakat fitrah karena kacapo' jhâ' 1 Sawal pon. Kacapo' pon. Nah, nèka. Anèka nyamana kawâjibhânna zakat fitri. Tapè mon andi', jangan memaksakan, berarti empèyan ta' wajib makalowar zakat, berarti wajib menerima zakat. Jhâ' maksa. Kadhâng bâdâ karena sè laèn nèka pon kompak kakabbhi, padahal abâ'na tadâ' sè kazakata, maksa aotang. Ta' ollè. Ta' osa dus-todus, yâ. Engko' ta' makalowar zakat, entar ka kèyaè, kaulâ saporana mangkèn ta' makalowar zakat. Sè èkakana bhâi tadâ', Kèyaè. Terros terrang, terros narèma zakat, bhâi. Empèyan azakata, Kèyaè, ka kaulâ. Misalnya, azakata, Kèyaè, ka kaulâ. Nga' karowa mon ta' andi' zakat. Yâ, mon kèyaè ta' ollè narèma zakat, jhâ' mon bâdâ, ta' ollè. Ghi mon hadiah ollè, mon zakat ta' ollè. Bângki, ta' ollè mon kan kèyaè mampu, pas narèma zakat, ta' ollè, ta' maso' ten. Ghi ta' maso', ta' maso' ka ghânèka ten. Ghi ta' maso' ka napa nyamana, ka mustahik yang menerima zakat. Lah nèka, ghi mon mampu ta' ollè. Kecuali kèyaè tadâ' sè èkakana, apa jâ, azakat ka kèyaè. Nah, lah nèka, mon ghi' kèyaè, nah, zakat, ghi, nom, ta' ollè. Kèyaè jhâ' dâ' mangadâ' narèma zakat, ghi. Abdhina fi sabilillah. Yâ, ta' maso', jâ. Jâ macem, ghi, jâ adhâsar ghânèka, laèn ghânèka, ghi. Oleh karena itulah, tan-tarètan, sabhâten kaulâ amonjâ'aghi, nèka dhâggi'ân panjhennengngan sampè' sebelum sholat Idul Fitri, mon èparèngè dâpa', yâ moghâ-moghâ dâpa'. Ah, ta' jhânjhi, jâ. Tèka sè nogomèng ta' jhânjhi, kalowar nèka ta' jhânjhi, ghi. Ta' ètemmo, napa empèyan kaadâ' sè matè, napa kaulâ dhi-budhi. Ta' ètemmo. Otabâ sabhâligghâ kaulâ dhi-budhi, empèyan kaadâ', ghi. Ta' ètemmo. Ghi moghâ-moghâ èparèngana salanjhâng omor. Dâpa' tapangghi taon dâteng. Kita bisa ngaji bersama-sama. Nah, niyatta misalnya, "Nawaitu an ukhrija zakatal fitri an nafsi." Mè' ta' entara ka kèyaè, mè' ta' entara ka ustad, aniyatta dhibi', aberri'â dhibi', nèka niyatta. "Nawaitu an ukhrija zakatal fitri." Mangkana zakat fitri, zakatal fitri an nafsi. Ya Allah, abdhina aniyat makalowara zakat fitri, otabâ zakat fitrah, ta' napa, zakat fitri kaangghuy zakatta abâ', kaangghuy dhiri abdhina dhibi'. Fardhan lillahi ta'ala, fardu kawâjibhân karna ajunan, ya Allah. Bâgi, Mas. Misalnya, sè lakè' azakataghin binèna. Nah, binèna ta' bisa aniyat, misalnya, sè lakè' cokop aniyat, niyattaghi, ta' napa. "Nawaitu an ukhrija zakatal fitri an zaujati." Ya Allah, abdhina aniyat ngalowara zakat fitri kaangghuy rajhi abdhina fardhan lillahi ta'ala. Mon ta' bisa ca' Arab, cokop niyat è dhâlem atè, ngangghuy Madhurâ. Sè eppa' andi' kawâjibhân makalowar zakat ana'na. Ana'na sè kènè', misalnya ana' ghi' ta' bisa, ghi', misalnya ta' bisa aniyat, ta' bisa bân samacemma, ghi' bâji', misalnya, maka rèng towa anèka niyattaghi. Bârâmma niyatta, "Nawaitu an ukhrija zakatal fitri an waladi fardhan lillahi ta'ala." Ya Allah, niyat kaulâ makalowara zakat fitri kaangghuy ana' lakè' abdhina sè anyama, sebbhuttaghi pon, fardhan lillahi ta'ala. Mon binè' cokop ngobâ, niyat kaulâ makalowara zakat fitri kaangghuy ana' binè' abdhina sè anyama bla, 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 bla. Nah, nèka. Anèka niyat ghi kajhâpo' ka, makanya syarat wa kewajiban orèng makalowar zakat fitri, anèka kajhâpo' ka Ramadan bân kajhâpo' ka tellasan. Mon zakat ta' boleh dikeluarkan selama bâdâ neng è bulân Ramadan. Ollè. Tapè syarat ta' Kor kajhâpo' dâ' ka bulân Ramadan bân tellasan bulân Syawal. Lah, itulah tan-tarètan masamporna amal ibadah. Tetapi yang paling penting, sè parlo kaulâ bân panjhennengngan semua persiapkan adalah pasca Ramadan. Setelah Ramadan, ini taruhan 11 bulan yang akan kita lalui. Mon sabulân ampon sudah kita lakukan. Pertanyaannya, nilai sè sabulân nèka cekka' napa enten? Bâdâ asarra apa tidak? Bâdâ bekkassa apa tidak? Sè bekkas ghânèka mampu diterjemahkan 11 bulan yang akan datang. Nèka pertanyaan yang membuat kita harus belajar sadhâjâ. Sebab para tan-tarètan, ada satu renungan yang menarik, hadis ki, jalurnya dari Jabir bin Abdullah, an Jabir ibni Abdillah radhiyallahu ta'ala anhu. Anèka suatu ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam nèka akhutbah, sedang berada di mimbar. Mimbar nèka mimbarra Kanjeng Nabi dhek-ondhegghâ tello'an. Nah, dhiyâ mabigi, korang ngettong rèya. Korang ngettong, duwâ'. Ghung-nangghung apa ya? Tambahi lagi. Nah, nèka di Kanjeng Nabi tello'an, dhek-ondhek. Maka ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ongghâ ka dhek-ondhek sè pertama, langsung Rasulullah, "Amin." Ongghâ polè, "Amin." Ongghâ polè tello'an, "Amin." Sahabat bingung. "Ah, ma' terro moro ngoca' amin." Amin ghânèka artèna semoga Allah mengabulkan. Biasana kan bâdâ du'a sebelumnya. Arèya ta' ngèdhing pa-apa, engko' ma' amin, amin, amin malolo. Marè Rasulullah akhutbah, toron, bâdâ sèttong nèka mabângal Kanjeng. "Ya Rasul." "Apa?" "Dân kaulâ ada yang muskil, ada yang napa, mengganjal dalam hati bhâdhân kaulâ bân pèkkèran abdhina." "Apa?" Ghellâ' abhâk-rembhâk sahabat. "Ajunan ghellâ' è bâkto ongghâ ka dhek-ondhek pertama, kedua, ketiga, ma' pas adhâbu amin. Padahal sobung du'a sè èpèrèng abdhina." Oh, ghellâ' rowa sahabat. È bâkto ongghâ ka dhek-ondhek pertama, arowa malaikat Jibril pas rabu ka kanan engko'. Pas malaikat Jibril rè adu'a, "Ya Rasul, calaka' ommaddhâ ajunan, celaka umatmu yang umatmu ketika berada di bulan Ramadan, dia nutut mendapati bulan Ramadan, kajhâpo' ka bulan Ramadan, bahkan beliau nèka apasa è bulan Ramadan, bahkan orèng ghânèka tadarus è bulan Ramadan. Tapi ketika dilihat marèna Ramadan, dusana ta' lowang, dusana atamba. Bhender apowasa, ya Rasul, tapi setiap saat dia masih irian ka tatangghâna. Tapi setiap saat dia ghi' ceng-oceng ka jhubâ'na tatangghâna. Èlang kabhâghusânna èlompa' iri-irina, saèngghâ ta' tertulis amal ibadahna. Lha nèka. Bhender adarus setiap saat, adarus maca Al-Qur'an, tapi neng è lowar adarus ka jhubâ'na orèng laèn. Loh. Tapè ghi' serrèng apasa, dâlem kabâdâ'ân apasa ghi' co-ngoco è dâlem adhâghâng, ghi' co-ngoco è dâlem nèka bân samacemma, saèngghâ ètolès dusa, ta' ètolès ghânjhârân. Loh. Orèng sè kadhiyâ ka'dinto calaka', ya Rasul, maka Rasulullah ajâwâb bân adu'a, "Amin." Loh. Mon pon sè adu'a sekprinya Allah, sekretaris pribadinya Allah, sè amin kekasihnya Allah, maka 1000% du'ana pastè ètarèma. Sè adu'a bânnè in-mainan, Malaikat Jibril. Malaikat Jibril nèka presidenna malaikat, pimpinanna malaikat. Dhâddhi malaikat andi' pimpinan, pimpinanna nèka Malaikat Jibril. Anapa Malaikat Jibril mè' èpadhâddhi pimpinan? Padahal tugassa ta' patè berrâ'. Ta' patè berrâ'. Aberrâ'ân Malaikat Malik, aberrâ'ân Malaikat Ridwan. Malaikat Malik kan ajâgâ orèng sè ghâl-jânggâl, ya, ya. Naraka. Kan berrâ', sangghun berrâ'ân Malaikat Malik, ya. Malaikat Ridwan sè ajâgâ sowarghâ, mapan kan. Sangghun ghânèka pimpinanna. Otabâ Malaikat Izrail, berrâ' sè ajâgâ nyabâ. Otabâ Malaikat Israfil sè negghu' trompet. Tapè bânnè ghânèka pimpinanna malaikat, Malaikat Jibril. Anapa ma' berrâ' Malaikat Jibril? Karena Malaikat Jibril yang membawa Al-Qur'an, membawa wahyu dâ' ka Nabi Muhammad. Loh. Artinya apa? Siapapun Anèka kabulâna Allah sè neggu' Al-Qur'an, sè ngèbâ Al-Qur'an, sè ngamallaghi Al-Qur'an, pasti dia akan menjadi orang yang mulia di antara orang sè laèn. Nah, bagaimana dengan Al-Qur'an tatkala berada dalam hati kita? Pasti kaulâ bân panjhennengngan akan menjadi orang yang mulia. Nèka Malaikat Jibril. Ghun pèra' ngèbâ. Dhâddhi pimpinanna malaèkat ko'. Ghâghâ la. Dhâddhi Malaikat Jibril adu'a, calaka' orèng sè dâpa' ka Ramadan, dhilâ ètengghu tellasan pas dhusana ta' akorang. Bahkan atambâ. Na'udzubillah, moghâ-moghâ abâ' èpasalamet. Ta' maso'a ka golongan ka'dinto. Moghâ-moghâ Ramadan dhâddhiyâ jhâlân mabersè dhusa-dhusa kita dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Oleh karena ka'dinto, pas nyambung sè ghellâ' kaduwâ. Dhâk-ondhâk sè nomer duwâ'. Terros sè nomer duwâ', "Ya Rasul, arowa Malaikat Jibril pagghun ghi, ghi ta' nyènglaghi. Adu'a polè." Napa du'ana? Calaka'. Ana' sè kajâpo' ka rèng seppo duwâ'na, è bâkto odi' neng è seppo duwâ'na, ta' mabhunga atèna rèng seppo duwâ'na, justru adhâddhiyâghi rèng seppo duwâ'na pangghâliyânna rosak, saèngghâ pegghel dâ' ka ana'na, saèngghâ ana'na menjadi anak yang durhaka kepada kedua orang tua. Calaka' ana' sè kajâpo' ka rèng seppona, ta' kajâpo' abhâktè. Mèlana ayo, kaulâ bân panjhennengngan sè kajâpo' ka rèng seppo duwâ'na, candhek tanangnga, ciom. Kemudian berikan apa yang pantas diberikan orang tua. Walaupun apa pemberian anak ta' pantas, ta' cocok ghi', ghi'. Tapi paling tidak kaulâ bân panjhennengngan menghormat. Andi' harta, andi' pèssè, bâgi ka rèng seppo duwâ'na. Bâlânjhâi, mompong ka'dinto para tan-tarètan, anèka para tellasan, mabhunga rèng seppo duwâ'. Dhâng-kadhâng bâ'-abâ' lebih peduli kepada penampilan diri kita daripada orèng seppo lakè. Puh, mon bâ'-abâ' sarong, mon ta' BHS ta' ongghâ'â ka masjid, yâ. Ta' ongghâ. BHS sè 3 juta, eppa'en pagghun sarong cap mangga sè èangghuy. Ya Allah, sungguh teganya ana' sènga' ghânèka. Lah, nèka sènga'. Mon eppa'en ghi' ngangghuy sarong cap mangga, ana'en jhâ' ngangghuy BHS, todus. Anapa? Eppa'en paro duwâ' palèng tidak. Andi' pèssè misalla 5 juta, yâ kaduwâi, 2,5 juta, ngala' BHS Royal sè 2,5 juta. Panèka, Pak. Sabâ' ghânèka mangga, ma' èangghuy malolo. Carok, Pak, mangga. Bâri' eppa'en carok cap mangga. Dhâddhi èangghuy sakalèyan kerker è bâbâ. Cara jârèya ta' mellè ana' jâ. Apa? Ollèna sor tana èangghuy. Ya Allah, sungguh teganya ana' jârèya, ghi. Lah nèka, nèka, mon ana' ngangghuy BHS, eppa'en sè ngangghuy BHS. Jhâ' ngangghuy BHS kadâ', mon eppa'en ghi' ngangghuy cap mangga otabâ wadimor. Ghi. Lah nèka. Anèka, mon andi' pèssè, kaulâ andi'in pèssè pèra' 2 juta, Kèyaè. Iyâ nyarè BHS sè sajutaan, kaduwâi, empèyan sajuta, eppa'en sajuta. Nyarè mon terro a-BHS abhâreng. Lah nèka, abhâreng. Jhâ' kadhâng kan ta' èangghuy rèng seppona. Lho, èman ka abâ', penampilan, oh, orang tua dahulukan. Sènga', mon kajâpo' sè ta' abhâktè ka rèng seppo duwâ'na, anèka calaka'. Misalnya ada di perantauan, ta' bisa palèran. Saporana, Bu, telpon, dhân kaulâ saporana, sampun mana karena terikat dengan dinas. Ta' bisa dhân kaulâ, Bu. Tapè nyo'ona sapora, dhân kaulâ ngèrèma pèssè panjhennengngan. Cek malem marè transfer 1,5 juta kaangghuy atellas, Bu. Wuh. Iyâ, sakalangkong, yâ, Na'. Kèng kaulâ ta' bisa palèman, dhina ta' molè, kèng pèssèna sè molè. Berarti empèyan ta' patè bhuto ka rèng towana jâ. Ghi' abhutowan ka pèssè. Kadhâng-kadhâng, dhina, Na'. Iyâ, ta' apa-apa jâ ta' molè, kor transfer la lancar. Arèya rèng towa ta' patè sip kèya jâ lagi. Nah, ini ana' tèka bhuto, coba molè mengko. Transferan arèya nyaman, yâ. Lah nèka para tan-tarètan, ayo mompong abâ'. Layani. Karena ghellâ' pas maso' du'ana Malaikat Jibril, pas calaka'. Seppo duwâ'. Ayo, kaulâ bân panjhennengngan mompong nèka kajâpo' ka rèng seppo duwâ' cabisi. Oh, kaulâ rèng seppo pon sobung omor taon bâri', Kèyaè. Kadhi ponapa? Entar ka kèyaè, entar ka masjid, entar ka sèra, ka ana' yatim. Asodako, niyattaghi kaangghuy rèng seppo duwâ'. Kaulâ kaangghuy mellè nèka, tellasan nèka, nèka pon sama, karè 50 pèra', Kèyaè. Jhâ' sa'-kasa' entar ka masjid, ta' osa entar ka ketua takmir, ta' osa entar ka pengurus takmir, la sabâ' cemplung. Karè 50, ta' osa sa'-kasa' jâ. Anu, 50 ghi' èomommagina, kan, anu. Dhâggi'ân 50 entar ka pengurus takmir, saporana kaangghuy rèng seppo. Sia. Kaangghuy bângaseppo, dilè tèngghu salembâr khususanna. Allah, kaso sè maca'a. Sèn 50. Arowa, ta' cocok èkabelli es cindul, bân sè maca jârèya kaso ta' kèra ghi' salembâr. Kan kadhâng bâdâ. Ghi' arowa du lembâr, dilè tèngghu pèssèna sagâmè' èbu pèra', kan. Iyâ lumayan kèya, kèng tanggu jhâ' nya'-bânnya'. Ghi. Mon ta' èbâca ngo'-ngo'an. Kaulâ kan ta' èbâca, kowa. Padahal sagâmè' sè maca'a kaso. Ghi. Nyaman jhâng-lanjhâng almarhum, kèng ka binè ka, aduh, bânnya'. Dilè tèngghu 20. Iyâ, bânnya' ghâllu. Mon pèra' sagâmè', mènta usaha sakaluwarga, nga' rowa. Otabâ jhâ' sa'-kasa'. Ta' usa sa'-kasa', jhâ', ghi. Entar ka masjid cemplung. Niat, "Ya Allah, aghi ka rèng seppo duwâ' abdhina. Ta' notot abdhina ka rèng seppo duwâ'. Terro mabhunga'a jhughân hadir rèng seppo è bâktona tellasan ka compo'. Ya Allah, ghibâ padâddhiyâghi ennol ka'dinto ka rèng seppo duwâ'. Nèka ana' sè abhâktè ka rèng seppo duwâ'." Mon kajâpo', ya, ayo. Mon andi' pèssè, salènè. Mon ta' andi' pèssè, ampon, cokop mabhunga rèng seppo duwâ'. Tonton rèng seppo duwâ', torè, Bu, ka masjid areng-sareng. Torè ka compo' adhâ'âr, Bu. Dhâ'âr. Mon tadâ' sè èsadhiyâ'aghina neng è compo'na adhâ'âr, ya, ghibâ atellas eppa' èbu'en. Arapa? Lumayan ka tatangghâ ngakan malolo. Torè, Bu, noro' kaulâ, Bu, atellas, ya. Maksodda, marè gratisan, roh. Kennèng bengkon, tadâ' ko' dhâghingnga. Lumayan, ghânèka ana' sè cerdas. Cerdas, torè, Bu, sè. Kaulâ marè onèng ka'emma tarètan, Bu, sè ater. Padahal, roh, marè ngakan. Nah, mon è dhisa kan tok, oh, ngakan, oh, ngakan, ya, ngakan. È bengkon tadâ' sè èbâghi, ya, ka embu'na jâ. Ya, nyarè malolo. Aro ana' sè cerdas, nyaman. Senneng, mon rèng. Nah, dhâddhi kabaratan tarètan, kan bhunga rèng seppo. Aduh, ana' berarti nyarè ka tarètanna, ka tarètanna. Bhunga. Padahal di bungsu, ra. Ki, tapi bengkon ta'. Lah, nèka para tan-tarètan, sultan kaulâ amoljâ'aghina. Apapun cara sè mabhunga'a orèng seppo. Ternyata ghânèka maso' ka duwâ'na Malaikat Jibril. Sè palèng penting, kaulâ bân panjhennengngan lulus dâri Ramadan nèka, sè andi'â èngghi ka'dinto pangkat la'allakum tattaqun. Ghânèka la'allakum tattaqun yang dilahirkan dari puasa itu tak sembarang la'allakum tattaqun. Kata tattaqun, tattaqun nèka, kata tattaqun, è dâlem Al-Qur'an nèka èsebbhut 19 kalè. 19 kalè. Kata tattaqun nèka. Mon ta' parcajâ, palèman sarè dhibi', oke. Bitong nèka. Tattaqun anèka 19. Tapè kata tattaqun sè diawali dengan la'allakum tattaqun anèka èsebbhut ennem kalè dâlem Al-Qur'an. Loh, istimewa. Napa'an sè la'allakum tattaqun? Nem-ennem pèra'. Tello', di antaranya, di antaranya, ngghi. Padâ di antaranya. Al-Baqarah nèka, nyarè Al-Baqarah malolo kaulâ. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sèttong. Ya ayyuhan nas, è manossa, u'budu, nyembhâ'â bâdâ ka Allah. Dâ' ka Pangèranna yang menciptakan engkau dan menciptakan orang-orang makhluk sebelum engkau. La'allakum tattaqun, agar engkau menjadi orang yang bertakwa. Loh, anèka parèntana umum. Ya ayyuhan nas, sadhâjâ manossa. U'budu, ibadah. Apa ibadah? Umum, sè penting ibadah bisa mendekatkan diri kepada Allah. Umum. Dhâddhi ibadah mampu mengantarkan abâ' la'allakum tattaqun. Nomor dua, napa? È dâlem Al-Baqarah jhughân, kèra ayat 21. Anèka ayat, ta' kalèro, 65 atau 63. Napa dhâbuna Allah? Al-Baqarah jhughân, "Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun." Dalamilah, ingatlah engkau dan dalami apa yang ada di dalam Al-Quran, maka engkau akan menjadi orang yang takwa. Artèna, pacinta ka Al-Quran. Dâlemmè essèna Al-Quran, maka akan menjadi orang sè takwa. Sè nomer tello', ya Al-Quran kèya, Al-Baqarah kèya, ayat 183. Allah adhâbu, "Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Loh, buru nèka, puasa nèka. Anèka yang menyebabkan la'allakum tattaqun. Ternyata kalau dilihat, la'allakum tattaqunnya orèng sè apasa ghellâ', Al-Qur'an ghellâ' bân ibadah, anèka pangkatnya, grade-nya, nilainya tèngghi di atas rata-rata. Sè èkoca' nèka alumni Ramadan, tattaqunna, taqwana anèka taqwa jenis itsar. Itsar ka'dinto, è Al-Qur'an bâdâ. Wa yu'tharu, ki, itsar. Itsar ka'dinto menundukkan nafsu, menomorduakan diri demi mementingkan orèng laèn. Nèka pangkat sè tèngghi nèka. Oh, ta' ghâmpang. Menomordua abâ', menahan nafsu demi mementingkan kebutuhan orang lain. Ta' ghâmpang. Mon pèra' ngoca' ghâmpang. Wuh, sara berrâ'. Ayo coba. Panjhennengngan è kananna andi' pèssè, Bung Karno mèsem sèttong. Bârâmpa Bung Karno? 100. È kacèr andi' pèssè Pattimura negghu' peddhâng. Bârâmpa? 1000. Sampèyan entar ka pasar, pa'-reppa'an tellasan karè saarè, marèn entar ka pasar, pas bâdâ pengemis ta-mènta, "Tuan, minta, kèra-kèra sè èbâghi Bung Karno apa Pattimura?" Ah, nèko, tekka' kèyaèn, iyâ Pattimura kèya sè. Arapa? Èman. Èman, ta' osa, amal ta' osa sok, ta' osa mono, èman, èngghi, kan? Berrâ', èman. Dhâng-kadhâng mon dâteng ta' èman, na' èbâghi, tapè ghi' kèr-pèkkèran. Tello arè mèkkèr, "Kastana, kastana." Kastana èko, ghi' ta' èbâghi ngan, kastana. La ghi' kèr-pèkkèran, bu, èman, 100, èman. Berrâ' konsep itsar ghânèka. Orèng sè andi' konsep itsar nèka pas ta' membedakan ghânèka, tadâ' bhidhâna pas 100 bân 1000 padâ. Oh, nèka sè berrâ'. Anapa kaulâ ma' nyampèyaghi marè abâ' andi' okoran? Misalla, sè pon rajin ibadah ternyata è attassa ghi' bâdâ orèng sè lebbi hebat. Nèka, Abdullah bin Mubarak, seorang kelas ulama, anèka beliau perjalanan entar haji nèka. Ibadah haji ta' patè mon mangkèn, mon mangkèn kan numpak pesawat, nèka enten kendaraan biasa. Ketika dalam perjalanan, pas ngoladhi seorang wanita, aghindhung ana'na, nyambi dua ana' sè ghi' kana'. Mendek, "Endâ' emma'a, Ibu," jârèya, "Bu, Ibu," jârèya. Pas entar ka tong sampah, tempatta sampah, sarka ka'issa', pas napa? Nyarè, ternyata nemmo bangkainya bebek, bâthangnga ètèk. Èghibâ dâ' emma. Diperhatikan oleh Abdullah bin Mubarak. Èkabâ, ètoro' bunte', ternyata èghibâ ka bengkona. Ternyata èlihat direbus. Èdekkat, "Bu, empèyan ghânèka massa' napa?" "Bebek." "Ollèna dâri ka'emma?" "Ollèna ghellâ'ân." "Boh, empèyan kan ghânèka pon onèng, ta' onèng jâ' ghânèka bangkai. Itu kan bangkai, kan haram. Panjhennengngan haram ghânèka." "Onèng, sèra sè ta' onèng jâ' bangkai jâ' haram. Ma' pagghun èkella', èbâghiyâ sèra, èbâghiyâ ana'. Kan haram panjhennengngan." "Onèng jâ' haram. Kaulâ, Tuan, dan ana' bhâdhân kaulâ tello'an ka'dinto yatim sadhâjâ. Kaulâ pon ta' ngakan duwâ arè. Ka'dinto terpaksa bhâdhân kaulâ nyarè bangkainya, anèka èkakana ana' marè sehat bhâdhân kaulâ. Lapar duwâ arè." Nangis Abdullah bin Mubarak melihat itu, bekkalla, pèssèna, sangona kaangghuy ibadah haji, anèka kakabbhi tanpa tersisa èbâghi dâ' ka bâbinè' ghânèka, pas kemudian beliau rela membatalkan ta' entar ka Mekkah kaangghuy ibadah haji, lebbi memilih ghânèka. Bisa, Bapak? Oh, ta' bisa, Kè. Arapa? Ngantri 10 taon nèka, pon. Ma' èbâghiyâ ghânèka, èkowa. Ta' bisa, sara. Mè' pola sampèyan pas berangkat umroh, dâpa' ka ka'emma, dâpa' ka Probolinggo, ka Bentar, kora, pas nangalè ebhu ghânèka, sampèyan molè pas rela atawaf neng è Bentar, kan bâdâ kèya, kora. Afoto. Engko' dâpa' la, Lè'. Dâpa' dâ' enjâ' Probolinggo. Pèssèna èbâghi ka orèng. Ai, sapa? Oh, kellas tèngghi. Nèka bâdâ ulama nèka. Kan anapa ma' kaulâ nyampèyaghi nèka? Walaupun bâ'-abâ'ân kadhâng kodhu ajhâlân ghi' arangka' dâpa'a ka nèka. Dâpa'. Minimal sadar. Mon bâ'-abâ' pon lambâ' lebur, ternyata è attas ghi' lebbi bâdâ sè lambâ'. Ta' ollè sombong, Pak. Lah, bâdâ polè kellas ulama, anèka soghi entara ka kassa'. Anèka ta' soghi, ta. Bâdâ tamoy, "Waalaikumsalam. Mènta adzan kaulâ ta' adâ', ta' andi' ponapa." Oh, èngghi. Naè' ka attas plafon, napa nyamana? Plafon roma, atap rumah, napa atap rumah nyamana? Hah? Eppiyan, eppiyan. Eppiyan, eppiyan ghânèka èpatoron. La, yâ, nèka mon panjhennengngan bhuto ngèrèng juwâl manfaatkan kabelli dhâ'ârân, dân kaulâ ta' andi' pèssè. Ya Allah. Bisa nga' ghânèka bâdâ pangemmes empèyan, kala' karo kassa'. Jhâ' naè'è, pucor è attas. Rucep. Maksudta, pucor, iyâ pateppa'. Berarti orèng soro mateppa'. La nèka. La nèka adâ' bâ'-bâ'ân ta' bisa. Ghi, bu, sara, sara. Ghi ghâmpang, jâ. Ngoca' kan ghâmpang. Ngèrèng, sadhâjâ kita, oh, ghâmpang. Kaulâ pon marè ghânèka. Ghi, kaulâ ceramah neng è Rutan. Rutan, mon ta' kalèro 2 taon sè kapongkor. Pas H-3 tellasan. Marè. Rutan nèka è Okoman, ceramah neng è penjara. Oh, bânnya'. Marè èajhâk istighosah, bhunten. Nangès kabbhi. Marè salaman. "Terima kasih, Kiai, atas tausiahnya. Tersentuh, Kiai. Mudah-mudahan saya menjadi orang yang baik, ya. Sama-sama doakan saya juga, ya. Mudah-mudahan istiqomah, ya. Saling berdoa, Kiai, ya." Laènna pon marè salaman pon entar ka kamarra. Ghânèka cekka'. Can kaulâ, "Bu, apa rèya, can bu?" Atatowan. "Bu, Kiai, tadi waktu saya sholat, Kiai, parfumnya Kiai, harumnya kok bagus, enak, Kiai." "Ya, sebentar lagi hari raya, saya ndak punya parfum, Kiai." Wah, maksudnya, "Ayo, Kiai, berikan kepada saya, Kiai." Puh, can kaulâ. Nèka kaulâ parfum man-èmanan, bâk larang tekka' kènè' nèka, ghi. Nèka, èngghi nèka, bâk larang, tiga digit nèka, sih. Tekka' sakonè' nèka, tiga digit. Ro'om, ghi. Can kaulâ, puh, arèya engko' tersentuh èman, tapè bâdâ rèng mènta, èbâghi. Ontong ètèngghu karè sakonè'. Adi kan bâk bânnya', adi kan ghi' buru bânnya', adi sakonè', jhâ' sè ngayangghu ora karè sakalèyan. Can kaulâ, bâdâ alasan, can kaulâ, èbâghi. Nèka, sè magaya, padahal karè sakonè'. Jhâ' sè ngaburu mellè, ta' kèra èbâghi, jhâ'. Lah, empon marèna, empèyan jhâ' mènta, ta' kèra èbâghi, abâlâ kaadâ' engko' rèya. Abâlâ kaadâ', ghi. Lah, arèya buru mellè. Ta' marè ta' mènta, deh. Lah, nèka, èman sara, bo, èbâghi sara. Lah, nèka, oleh karena ka'dinto, anèka renungan bagi kita. Ghânèka ternyata konsep itsar tinggi, takwa yang paling tinggi. Oh, berrâ'. Mèlana abâ' belajar. Oh, iyâ, iyâ. Ternyata bâ'-abâ'ân adâ' apana, ghi. Lambâ' aberri' ternyata è attas rèya ghi' kakabbhi totalitas sè aberri' ghi. Lah, oleh karena itulah, ayo kaulâ panjhennengngan rapatkan barisan mangkèn kaangghuy dâ' remma abâ' marè Ramadan marè tamba bhâghus. Anèka bâdâ amalan, bellun kaulâ mengakhiri, mulai nèka dhâggi' èbâca malam takbiran. Selain panjhennengngan maos takbir pabânnya', ghi, takbir dhâggi' malem mon bisa korangè asarèn. Mon bisa, jhâ' tèdung. Malem takbir, mon tèdungnga, tèdung pabâri', kol 9, kol 10, jâgâ kol 12, dâri kol 12 ka sobbhu, jhâ' tèdung. Bârâmma carana panjhennengngan asholat, ghi? Asholat sunnah awwabin. Sholat sunnat awwabin nèka sholat sunnah taubat. Ghi? "Usolli sunnatal awwabin rak'ataini lillahi ta'ala." Mon bisa, 100 raka'at. Mon bisa, lho. Mon dina kan ghi' bâdâ koman. Mon bisa. Jhâ' pas langsung akeccet. Adhu, kowa. Jhâ' pas akeccet kaadâ'. Jhâ' keccet akeccet. Mon bisa. Mangkana bi' kaulâ èberri' mon bisa. Gitu. Mon bisa, 100. Mon ta' bisa, panjhennengngan ngala' 10 raka'at. Mon ghi' berrâ' 10 raka'at, pa' raka'at. Pon, tadâ' tabâr polè. Palèng sakonè' pa' raka'at. Bâdâ polè kèyaè sè bâdâ. Iyâ, mon ta' bisa ngala' sapo', tèdung. Ta' osa bhâjâng, jâ. Tadâ' la. Gila. Ta' osa tabâr polè, jâ. Lè, lè, lima sakonè' pa' raka'at. Asholat sunnah. Tekka' kaulâ ajhârâ kèya. Ajhârâ kèya. Mon taon bilânna kowat 100. Kowat 100 raka'at. Lebbi ta' kowat kaulâ ghi. Enjâ' ta' bârâ, tan. Napa? Kèng ngarennyeng pèra'. Ghi, ta'. Coba, Pak. Coba, coba, abâ' bisa ataon rèya, ca' dhân kaulâ. Dhâggi' malem, coba usolli sunnatal awwabin. Allahu Akbar, mon bisa 100 rakaat. Ghi? Ya, ya, mon ta' bisa langsung ngeppol, kaso nyandher sakonè'. Tapè biyasa'an mon sambi nyandher, ampo nyèddhâ. Ampo èlang, pas. Mangkana, pas semangat sakalè. Mon kadhung ana jhâ' nyandher, tina. Ampo nyèddhâ, Pak. Istirahat lu, ya, nyèddhâ, Pak. Ghi, lah, nèka pas ta' anu polè marobbu, Pak, mana bengkon. È compo'na, bhujâng. Marè ghânèka, pon lastarè ghânèka, pas maos, "Ya Hayyu, Ya Qayyum. Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Hayyu, Ya Qayyum." Mon èbitonga, palèng sakonè' 1000. Mon ta' èbitonga, patembus sampè' ka sobbhu. Satu. Nomor dua, mon ta' maca'a Ya Hayyu Ya Qayyum, maos sallallahu ala Muhammad. Shalawat, kèng palèng pendek sallallahu ala Muhammad, palèng sakonè' 1000, mon bisa 10.000, lebbi attas polè, ta' osa bitong sampè' tembus ka sobbhu. Nah, nèka, ghânèka fadilana abâ' ètata bân Allah, atè èpajembhâr, dhusa èsapora, dhâggi'ân abâ' 11 bulân bisa narèma napa sè ampon èlakonè è Ramadan, èpacekka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jembhâr kaluwargana sadhâjâ èpabhâghus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Hayyu Ya Qayyum, Allah zat yang maha hidup dan maha eksis. Abâ' mon maos ghânèka sampè' aramo' è dhâlem dhâdhâ, bhâghus sadhâjâna. Nyaman ibadah. Coba rassa'aghi ghânèka, ghi? La, rasakan ghânèka. Mon ta' bisa ghellâ', mon ta' bisa ghellâ', sè 100 ghellâ', sè pa' raka'at pèra', pabâk bânnya' dzikirra ghellâ'. Nah, pabânnya' dzikirra, ngala' 1000 otabâ 10.000. Kaulâ ta' kowat mon sampè' sobbhu ta' tèdung, Kèyaè. Dhâggi'ân ta' takbir, nabbhu jidhur neng è masjid. Dhâggi'ân pas lopot ka cèthagghâ orèng kan ta' nyaman, dhân kaulâ. Ta' nyaman. Iyâ tèdung, biyân. Mon aparèyan kan pon kèya dhâggi' pon jidhur otabâ ka cèthagghâ orèng sè anu kan bahaya. Misalnya atellas bennol ghânèka. Ghi, nah, la nèka sampèyan tèdung ghâllu. Jhâ' ta' tembus ka sobbhu. Nah, sè penting maos ghânèka. Marè ghânèka tèdung ta' pa-napa. Sè penting asholat ghâllu, ghi. Nah, pon ghânèka amalan lemma-lemma. Amalan keduanya, ba'da sobbhu, berarti dhâggi'ân, dhâggi'ân ba'da sobbhu, dhâggi'ân, lagghuna, lagghuna. Lagghuna, hari Senin ba'da sobbhu, pertama, Nèka èbâca marèn sobbhu. Silakan. Panjhennengngan ajamaah, silakan. Dhibi'-dhibi' neng è compo'en bâcaanna, silakan. Sè penting èbâca marèna sobbhu. Marèn abhâjâng sobbhu. Marèn abhâjâng sobbhu, bânnè pèra' marè sobbhu malolo. Kadhâng pèra' marè sobbhu kèng ta' abhâjâng, jâ' orèng jârèya. Arèya marè abhâjâng sobbhu. Kadhâng, kadhâng jâ' sala, marè sobbhu ta' abhâjâng, jâ' pèra' marè abhâjâng sobbhu. Pas bâca ghânèka. Oke, istighfar, astaghfirullahaladzim, bârâmpa? 10 kalè. Nomor dua, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, èbâca bârâmpa? 300 kalè. Singkat kan? Nyaman, palèng 5 menit marè. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. 300 kalè. Pon, marè ghânèka, kan marè sobbhu pon, ampèyan ajhâlâna ka, napa nyamana? Ka sholat Id mandi. Oh, mon bisa sabellun sobbhu mandi. Mandi, atolo ka'issa', pon pokok paro'om-paro'om, pas gunakan wewangian sè bhâghus, panjhennengngan angghuy kalambhi yang terbaik. Bânnè terbaru, ghi. Sènga', sènga' lopot nèka. Bânnè terbaru. Ta' kodhu anyar, jâ'. Terbaik. Lah, terbaik. Terbaik. Sarè neng è, bu-ibu jhughân nèka sarè neng è kalambhi, neng è lamari, dimma sè palèng bhâghus, angghuy. Iyâ, mon bâdâ sè anyar sè bhâghus, iyâ sè anyar sè bhâghus. Mon tadâ' sè anyar sè bhâghus, iyâ sè bhâghus. Kèra. Sè bhâghus. Pokok la kalè sè bhâghus. Carè sè palèng, arèya ta' èangghuy sakalè, 5 taon ta'. Kèra, kèra èangghuy kolemman rowa, bâ. Nah, kènè angghuy, Wan. Ta' èangghuy sakalè, èkèman nèka, palèng bhâghus. Angghuy kènè. Angghuy, angghuy wewangian. Jhâ' loppa sabellun berangkat, makan dulu. Mon Kanjeng Nabi sabellun entar ka sholat Id, tujuh kurma. Pèttong korma. Mon ka kaulâ bân panjhennengngan kan adâ' sakèlan pèra' mon pèttong korma ghânèka ghi. Nah, nèka sunnah nèka. Mon Idul Fitri sunnah entara ka masjid ngakan ghâllu. Dhâ'âr. Iyâ ta' kodhu nasè' entar. Kopi. Nah, misalnya teh, marè seggher, jhâlân pas. Ajhâlân, nèka perhatikan, jalannya bân paènterra bân pamolèna anèka berbeda. Sampèyan kèngaè, sampèyan misalnya roman è kamma, è lao'. Paènterra kèngaè, lèbât dimma, misalnya lèbât, nah, lèbât kassa' ghâllu. Alèng-lèng ghâllu. Lèng-lèng, dhâggi' molèna, jhâ' apa dhâggi' nèka, alèng-lèng, sè bhidhâ'â. Lah, iyâ jhâ' jhâu, dhâggi' sampèyan kassa' pas lèbât ka kassa', lèbât ka kandhâng rowa. Jhâu ghâllu. Ghi, iyâ nyarè bârâmma poko'na sè panjhennengngan ta' padâ ènterra bân palèmanna. Nèka Rasulullah, sunnah nèka. Pokok ghânèka. Nah, dâpa' panjhennengngan ka masjid, masjid neng è ka'dinto, mangkana pabâk ngadâ' panjhennengngan, bisana mon kol 6, panjhennengngan 5.30 pon bâdâ è ka'dinto, atau jam 5.15, napa sè èbâca, longghu, marè salat tahiyatul masjid, pas maca, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Nèka sè palèng ghâmpang. Bâdâ sè palèng lanjhângan, ghânèka palèng ghâmpang. "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir." Apal kan? Apal. Èbâca bârâmpa? 400 kalè. Bâk abit. Mangkana panjhennengngan pabâk bâri', pabâk anu, napa? Lagghu entar ka masjid. Marè kajhâpo' ngamallaghi ghânèka. Nèka dibaca sebelum sholat Idul Fitri. Berarti mon kol 6, panjhennengngan angghep satengnga jam rantap. Ranta. Kor ta' tèdung è masjid, ghi. Mon tèdung ta' èbâca jâ-rajâ, ghi. Polana ghu-lagghu. Tel masettel nèko tasbih pas nyèddhâ, nyorkep sampèyan pas. Nyorkep, ora ma' nyorkep, padahal èlang la. Ghi, la neng, karena ghu-lagghu rajâ yes, Pak, yes, ghi. Neng yâ belum tentu adzikir, ra, mè' nyèddhâ, la polana marè mandi. Nah, nèka bâca sampèyan, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Anèka Allah notta' cahaya dâ' ka atè, bân dhâggi' sowarghâ èsadhiyâ'aghi tempat yang penuh dengan cahaya karena cahayana ghellâ' kalimat ghellâ'. Nèka ghi amalan-amalan. Bânnya' polè, kèng, tapè ghânèka pon lakonè è dhâlem kaodi'ân. Marè ghânèka pon silaturahim, marè abhâjâng, saling memaafkan bersama-sama. Palèng penting ghânèka, dhâggi' malem, ayo mompong kacapo' ka malem tellasan. Dhâbuna Kanjeng Nabi, ada beberapa tempat, salah satunya è malam dua Id, Idul Fitri, Idul Adha, nèka du'ana seorang hamba ta' tertolak. Sampèyan mon dhâggi' malem anyo'on tembus ka langngè'. Nah, mèlana, ayo sempataghi, sempataghi, wan. Napa, Ki? Sibuk napa? Masa' panjhennengngan nanya, Ki, nata atoples kan ta' kèra tan, Ki? Nah, timbâ, Ki, sè binè' sè tanata, Ki, mon bisa tata marè. Nah, dhâggi'ân sè binè' bân ana'-ana'an ajhâk bermunajat kepada Allah. Marè atakbir, marè ghânèka, pon napa nyamana? Anu, adzikir ghellâ', asholat ghellâ', usolli sunnatal awwabin. Moghâ-moghâ èparèngana kakowadhân sadhâjâ, ghi. Sama-sama belajar nèka. Kaulâ nèka nyoba ajhâr kèya. Mon taon bâri' kowat, taon nèng mangkèn napa kowat ghânèka. Bisa 100, napa bisa lebbi. Nèka, ghi, mon ta' bisa, ya ngala' pa'-empa'. Palèng sip ghânèka, mon, ghi. Kan mikir apa, Bang? Bânnya'. Moghâ-moghâ apa yang saya sampaikan nèka bâdâ manfaat bân barokahna, dan kaulâ selama memberikan tausiah neng è masjid ka'dinto, ada kekurangan, kacangkolangan, kakorangsempurnaan, mapeggel ka pangghâliyân panjhennengngan, dan kaulâ manusia biasa, nyo'on sapora sè sobung bâtessa, moghâ-moghâ panjhennengngan jhughân dhusana èsapora. Andi' dhusa ka kaulâ, misal arasanan, "Fuh, mon kèyaè jârèya pastè abit ya mon acaramah." Bi' kaulâ èsapora. Jârèya pastè komo' mon jârèya laèn, wah. Tèka bâtèr, èsapora. Sama-sama èsapora, kita berlebaran, berhari raya dengan semangat, nyarè ridhona Allah, bersè, tapangghi taon dâteng 1447 Hijriah, di Ramadan taon dâteng sampè' tembus ka Hari Raya Idul Fitri taon dâteng. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. Allahumma lakal hamdu syukra. Ya Allah, dâ' ka ajunan kami sadhâjâ asokkor, ya Allah, atas nikmat sè ampon ajunan parèngaghi dâ' ka kami, keluarga sana' poto kami, kami bisa apowasa neng è bulân Ramadan, ya Allah. Pasamporna'aghi powasa kami, jâgâ akhlak kami, pasamporna'aghi ibâdâ kami dâ' ka ajunan, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, pabarokah di akhir-akhir Ramadan ka'dinto, ya Allah. Wa ballighna Ramadana sinina ba'da sinin. Bân padâpa'aghi kami dâ' ka bulân Ramadan taon dâteng, ya Allah. Taon dâtengnga polè, taon dâtengnga polè. Kami atobâdâ ka ajunan. Kami mènta ibâdâ dâ' ka ajunan. Kami masemma'a dâ' ka ajunan, ya Arhamar Rahimin. Allahumma innaka afuwun, ya Allah. Ajunan Dzat sè Maha Panyapora, ya Allah. Tuhibbul afwa, bân ajunan cinta dâ' ka kabulâ sè lebur nyo'on sapora. Neng è ba'da sobbhu ka'dinto, di pagi ka'dinto, di hari yang terakhir, neng è bulân Ramadan, kami ngemmes ka ajunan, ya Rabb. Fa'fu anna, fa'fu anna, fa'fu anna. Kosot bân sapora'aghi dhusa-dhusa kami sadhâjâna. Kosot bân sapora'aghi dhusana rèng seppo duwâ' kami. Kami sadhâjâ ngakoè, selama bulân Ramadan ta' sempat kami totalitas nyo'on sapora ka ajunan. Kami ngakoè, selama bulân Ramadan kami ta' sempat atobât ka ajunan. Kami ngakoè, bânnya' ghi' maksiat ka ajunan, bânnya' loppana ka ajunan, bânnya' jhâu ka ajunan, bânnya' amaksiat ka ajunan. Padahal ajunan ampon nyadhiyâ'aghi rahmat bân ampunan dâ' ka kami. Ya Allah, sapora'aghi kalalayan kami sadhâjâna. Sapora'aghi dhusa kami ka rèng seppo duwâ' kami. Kami sering membentak orang tua kami. Kami bângal ka pa' embu' kami. Kami ta' sopan ka rèng seppo duwâ' kami. Masossa'an ka rèng seppo duwâ' kami. Makecewa'an rèng seppo duwâ' kami. Bahkan ta' jarang, ya Rabb, kami sering membuat hati orang tua kami molar menangis. Neng è pagi ka'dinto, akhir Ramadan, kami ngemmes ka ajunan, kosot kasala'an kami ka rèng seppo duwâ' kami, ya Rabb. Berapa banyak kami membentak orang tua kami. Berapa kali kami sadhâjâ makecewa rèng seppo duwâ' kami. Berapa kali kami membuat hati orang tua kami kecewa, bahkan menangis, ya Arhamar Rahimin. Sapora'aghi dhusa-dhusa kami. Bapa' ebhu kami, ghuru-ghuru kami, bângaseppo sè sa'at samangkèn bâdâ è kobhur, nawwir quburahum, patèra' kobhurra, ya Allah. Anzil rahmah wan ni'mah wal maghfirah. Toronnaghi rahmatta ajunan asareng nè'mat panyaporana ajunan, ya Allah. Dâ' ka beliau-beliau sè bâdâ è kobhur, wa nuran, parèngè cahaya è kobhurra. Wal bahjata, paèndah alam barzahna. War raihan, paro'om alam kobhurra. Wa sururan, wa sururan. Pajembhâr pabhunga eppa' embu' kami, ghuru-ghuru kami sè bâdâ è kobhur. Jhâ' panangès beliau, ya Allah. Jhâ' sèksa beliau, ya Allah. Jhâ' sèksa, jhâ' sèksa beliau. Pabhunga beliau, ya Allah. Beliaulah pahlawan kehidupan kami. Kami rindu, ya Rabb. Di tahun ini kami tak bisa melihat orang tua kami. Di tahun ini kami tak bisa mencium tangan orang tua kami, karena rèng seppo duwâ' kami ampon palèman ka ajunan, ya Allah. Kami rindu, ya Rabb, pertemukan kelak neng è akhèrat è sowarghâna ajunan asareng rèng seppo duwâ' kami. Kami rindu, kami ingin memeluk tubuhnya, kami ingin menjabat tangannya, mencium tangannya, tangan yang penuh dengan ketulusan, abersè'è kotoran kami, penuh dengan keikhlasan. Patapangghi kelak sadhâjâ tan-tarètan, jamaah, keluarga, è sowarghâna ajunan, ya Allah. È sowarghâna ajunan, ya Allah. È sowarghâna ajunan, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam bi rahmatika ya Rabb. Taqabbal minna bi sirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas sadhâjâ kacangkolangan. Akhiran wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.